batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وإمامنا وحبيبنا وشفيعنا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Ar adijja báiyain muhtaram samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyakumullahu wa baraka fikum. Beci mukhtasar pegam, hás goríyore itarar hañsé. Ze báiyain dawotor masalor mazé ham gorér. Foila lombor mazé Allah subhanahu wa ta'alar beintiha cukriya. نشكر الله أن من علينا نعمة الإيمان. Allah subhanahu wa ta'ala Allar bonda ólor bútottu basi gorí añáráre iman dan goijjé. Foila lombor mazé iman, naam. Ni'matul iman, yar uore hono ni'mot nai. Ziba ni'matul iman asé, ibar uore ar hono ni'mot nai. Allah subhanahu wa ta'ala añáráre edún maincór bútottu basi gorí Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sacca muttabi'inor bútore cumar goijjé. Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala edún mainc ókkolor bútottu Allah añáráre hobor fúnze ókkolottu dur raikké. Hurafiyin ókkolor bútore cumar no goré. Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala moot aiyé fán añáráre sahih manhajor uore kaim rakók. Allahumma amin. Ó báiyain beggún amin hoiyó. Dui lombor mazé cúndor gorí fúinno báiyain, hás gorí ere zetará dawotor majalor mazé ham gorór, ad-da'watu ilallah. Allar torof dawot don, touhidor torof dawot don, sunnotor torof dawot don. Allah subhanahu wa ta'ala ze din nazil goijjé, ze coriyot nazil goijjé, e din coriyotor torof dawot don, yiánor cán Islamor mazé beci uñca. Dhoóñr faraizor bútore ekkán foriza. Khususan zin ahlul ilm asé, zin talabatul ilm asé, Allah zinore sahih elom dan goijjé, Kuran hadisor elom dan goijjé, itarar yián foroz. Ad-da'watu ilallah, iba tamam ambiya mursalin ókkolor manhaj. Tamam ambiya mursalin ókkolor wazifa, touhidor torof dawot don, dinor torof dawot don, hókor torof dawot don, sóiyor torof dawot don. Manúic hás gorí ere e zomanar mazé beci hoite beci muhtaj hókkani dawot wala ókkolor. Beci muhtaj. Hár zagar mazé, hár oktor mazé. Kiyólla hoidde añára ehón gurbatul Islam ziba asé ibar mazé foóñci giyí. Ze gurbator mutaallik Allar nobi 1400 bosór age hoiyé. Hoóde manúic gurbotor mazé foóñsibo, din iba gurbotor mazé foóñsibo. Aksariyot hókor no táibo, aksariyote din no sinibo, aksariyote din fosón no goribo, aksariyote hók walare sini no faribo. Hókor táibo de iba mambuz óibo, iba gorib óibo. E naam, añára e oktor mazé foóñsi goi, ze oktor mazé hókkani ulama beci homi giyé goi. Hók hotá hoiya beci homi giyé goi. Ahlul jahl beci ói giyé goi, ahlul batil beci ói giyé goi. Allah hoóde, "ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين." Ya Allah, Allah hoóde, ubar ore bála, ubar ore sacca, ubar ore gom insán asé né? Allah hoóde wujudor mazé nái, ubar ore, ubar tor bála, ubar tor behtirin, ubar tor ahsan, ubar tor uñca, zibáye Allar torof dawot de. Allar torof mani Allar dinor torof, khususan at-tawhid was sunnah. Dawot foroz báiyain, dawot don foroz. Hás gorí oktor mazé dawot don Dawotor modde mehénnot goron, hókkan dahái don, hókkan hoón, wallahi yíanor ar foroz nái. Ar éçe aró sobor goron. الصبر الصبر، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Hár uggúa alem, hár uggúa talibe elom kucíc goríbo zeddúr Allah íbaré cókti diyé, zeddúr íbaré elom diyé. Ki hoiyé dé? Cókti ar elom diniyan táa foribó. Zeddúr diyé eddúr kucíc gorá foribó. Foóila cúruttú nizor ahál loi cúru gorá foribó. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Foóila nizoré dawot don, nizor fuaindóre, nizor ahálore, yar baade nizor acira, gucthí, nizor koum. بالتدريج، وأنذر عشيرتك الأقربين، الأقرب فالأقرب. هذا واجب. Hár uggúa talibe elomoré, hár uggúa alimoré yían foroz. Zendilla namaz foroz, zendilla ruza foroz. Toh báiyain, añí onorár hañsé ze pegamgán dibolla sair, yían óiye dé bontú aibó de yían. Hár uggúa dairoré diyán cis zanon, au diyán cisoré táiyoré dawot don, yían lazim. Diyán cis íbattú hámaká táa foribó. Zeén uggúa faik uri zaite, honó uggúa faik urite íbattú fak diyán lage, fak diyán lage. Kintu honó ekkán fak zohómi óile uri no fare. Dailla buliyóre diyán fak. طبعا قبل كل شيء إخلاص. Añí ehón ikhlásor hotá no hoóir, zin asasiyat zin no hoóir. Dailla buliyóre من آداب الداعية diyán cis beén. Foóila lombor mazé al-basira, basirot táa foribó, elóm táa foribó, gehri elóm. One ziyánor torof dawot dor, yíanor elóm táa foribó. One ziyánor torof one dawot dor, yíanor elóm táa foribó, yani dolilor sáte. Elóm, basirot bóla hoó íbaré. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة. Basirotor dawot diyán yían foóila lazim. Dui lombor mazé hikma, hikmotor sáte. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة. Allah só mouizaর age, mujadalar age, behesa besibar age, hoó de foóila cúruttu ki hikmot. Hikmot nai tuáñr bútore, tuñí dawot no diyo, górot boi táko. Tuáñr bútore elóm nai, basirot nai, dawot no diyo, boi táko. Kiyá, tuñí zodi basirot sára dawot diyo de óile, tuáñr dawot íbaye maincóre gumra goríbo. Hikmot sára dawot diyo de óile, tuáñr dawot íbaye maincóre tanfir goríbo. Tanfir mani ziín ahlul batil asé, zetará maincóre norom norom uslub loiyóre dawot der, háñci háñci dawot der, ítarar torof zaiboi, ítara hók wala buli buzíbo, tuáñre batil wala buli buzíbo. Naam. Ciddot zibá asé, gilzot zibá asé, íba óilde dai ókkolor sobse dhoóñr ducmon, dhoóñr komzuri, dhoóñr biyaram. Ciddot, gilzot, íba dailla buliyóre dhoóñr ekkán ki, íbar komzuri ar íbar biyaram. Allah yián nobire hoór, ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Faz mani tuáñr zuban zodi codid óito óile, tuáñr zubanoré zodi tuñí zodi ekkán teluwar dóil banaiyó de óile, ar tuáñr diloré zodi galiz banaiyó de óile, Allar nobire hoódde, ezzone tuáñr hotá ín no fúnibo. Tuáñr ate hañsé asé de yá, ziín tuáñttú fúinto aiccé, ín edde zaibo goi, لانفضوا من حولك. Duror maincé no fúnibo de no fúnibo. Ziín ehón tuáñr apna asé, ziín fúnibolla sar, ín húde no fúnibo tuáñttú. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Eén ziín ahlul batil asé, ítar ayat íbaré tamaman tatbik goré, tamaman amol gorí za, ziín añárar bútore ahlul hak asé, ítar ayat íbaré amol goitté no sa. Allah hoódde, وقولوا للناس حسنا. Ya Allah. Linnas, musolman no hoó. Hátta ziín kuffar asé, Yahud Nasara, ítarallá hotá hoité husnar sáte hoiba. Husna mani ziyán fúnte ítattú gom lager. Ziyán fúnile ítar dil thánda ó, ítar dil gami ói, íbar hoóde husna. Cúndor hotá. Ziín fúnte gom lage. Kuffar loiré hoiba de, musolman loiré min babi aula, وقولوا للناس حسنا. To Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sóiyi hádisor mazé ki hoór báiyain? Daire hoddin, ze tará toblig gorér, dawot der, nosíha gorí, tará hoódde, "ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه. ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه." Ó dai ibá honódin kamiyab noóibo, bolke moglub óibo. Itar hotá honókiye norosíbo, honókiye noloibo, honókiyottu cúnon nolaibo, zibáye ciddot estemal gorí. Toi ciddot estemal goijjó, buzíba de ki manúic zaibou tuáñttu. Hoçé zaibou de? Górot no, batilor torof zaibou goi. Ze tará niki rifk loiyóre, lin loiyóre, normi normi goríyore hotá hoiyóre, maincóre batilor torof bular, ítarar torof zaibou manúic. Ótolla onora dekór, hókkor torof manúic homaito sa, tobligor torof manúic dhange dhange kiyólla zadde. Ítarar uslub, ítarar tawadu dekíyore manúic buzedde, ítara hókkorore, ítara batilor kiyá, ítara nas, sahibu gilza, sahibu cidda, in hoóde honódin hókkor ói no faribó. Endilla buzer awamun nas. Ítara buzedde أهل الباطل هم أهل الحق وأهل الحق هم أهل الباطل. إيش السبب؟ السبب tuáñr zuban, tuáñr uslub. Dawot dibar cómot de átor mazé ful loiba de, teluwar loiba de no. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله رفيق، يا الله، يحب الرفق. Allah rafiq. Allaye ciddot fosón no gore, Allaye rifk fosón gore. Rifk mani asani, normi. Ador gorí gorí hotá hon. Hádisor mazé asé, إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه. إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه. Ze honó cisor mazé rifk estemal goríba, normi estemal goríba, cis yíanoré zaiyóre cúndor gorí háza. Ar noóile cis yían feder ói zagói. Ibá Muslim Córifor riwayat. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ki hoór, cúndor gorí fúno. Allar nobiye hondilla rifk estemal goijjé só. بال أعرابي في المسجد. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor mosjid, yá Mosjide Nobowi, ثاني أفضل مسجد على الإطلاق. Sórzomin yíanor mazé dui lombor mosjid, Mosjide Nobowi, Mosjidil Haram bade. E Mosjide Nobowir mazé, في حضرة النبي, nobi moujud asé, sahaba keram moujud, boddu uggwá asé. Arabi, zoli boddu aiyóre mosjidor bútore goliyóre, zeçé sahaba kerame nomaz foré, eçé mosjidor bútore boiyóre fecab gorá cúru di. Ya Allah, fecab gorédde hoçé? Mosjide Nobowir bútore. Zeçé sahaba kerame nomaz forer, sahaba keramor sogor muúntu nobi moujud. E iín beggúnore dhikari bar gaibá fecab gorá cúru di. Hono sórzomin yíanor mazé ar hono zaga no faban fecab goríbolla, illa zaga yían. Subhanallah. Zeéñtte fecab gorér sahaba keram uçíyore ibáre berá de, "Iín ki gorór tui? Tui iín ki gorór?" hoiyóre zezzeçaiyóre ibáre ki gorí felaiyé. Yáni, subhanallah, maincór uggwá bijili maille moto, mane, dóro zaile dóro giyé manúic. Ite dhoóñre adá din mazé tíya giyé goi fecab gorédde. Bazi riwayator mazé aiccé dé, sahaba kerame maitto saiyé ibáre. Maiddór goitto saiyé, zezzeçai bade, maidde tor ham ki gorór hoiyér, tui hoçé fecab gorór hoiyér. To Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yór mazé duñri giyé, hoóde sahaba keram hoóde yíantu ehón loro beggún. Beggún loro. En hoiyóre sahaba keramor yíantu dura diyé, ubáre hoóde, "Tui naras no óiyo, boiyo, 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 boiyo," ar moto boga goráiye, hoóde, "Tui fecab fura goró. Fecab goró tui. Tui fecab fura goró." Te ibáre fecab gorá di Rasul sallallahu alaihi wasallam mikká giyé, fecab tecab goijjé óiye, te Arabi uore hoóde, "Tui yór mazé táko. No loijjó, fecab goijjó óiye," hoóde goi. "Acca, thík asé." Toi ek sahabi hoóde, "Kiyá, duñri zaiyóre Allah balti faní ano goi." Ya Allah. فداك أبي وأمي يا رسول الله. شوف الأخلاق. Aste gorí hoóde, "Allah balti faní ano goi." Te balti faní aní, ibáre hoóde, "Ibá fecab goijjé dé, eçé dhali do." Fecab goijjé dé, dhali diyé. Dhali diyé, ehón mukhatab hare gorá foitto, khitab hare gorá foitto, Arabir la, Arabire dhikká aiccí. Hoóde, "Tui aram goró, yór mazé aram goró." Pecáb goijjé, ibáre aram goittó hoór, uore faní dháli diba baade, zetará ze zeçaiye, in beggúnor matái. Aiyó, aiyó. Ze zeçaiye in beggúnor matái hoódde. Ya Allah. فإنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين. Duiyór hotá hoiyé dé. Allaye tuáñrare ummotor hañsé, manúicor hañsé muyassirin banai de feçáiye dé, asáni goríbolla. Tawaduor sáte maincóre buzáibolla. Kothinor sáte buzáibolla noó. Engorí zeçai zeçai hoçé giya, hé? Kurar bahár mazé bilai gola diya fengorí, cél gola diya fengorí, engorí buzáibolla noó. Naam, ite goijjé de yián golti, ite goijjé de yián guná, ite goijjé de yián hotá. Walakin tuñí ziyán goijjó yián, ite tor debol hotá. Yáni nobiye hoitó saádde, Mosjidun Nobir mazé fecáb gorá tuáñr dhoóñr jorima, engorí maincóre dawot don, engorí maincóre buzon. Yián tor dhoóñr. Toi ehón kodiya keén ói giyé goi, osol mujrim accíl de, ibá Arabi, ibá hosur mon, te ibá gom ói giyé goi, ibáre nosiyot goijjé, ítara mujrimin ói giyé goi. Ítara hosur boni giyé goi, subhanallah. Bisababil uslub, ibá zuban loiyóre hosur boni giyé na, uite fecáb goríyore tor hosur bon no. Yáni fecáb goijjé de ibá tor, eda ibáya, zibáye endilla uslub loi dawot der, ibá mujrim. فإنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين. Ibá Bukári Córifor hádis báiya. Bukári Córifor hádis. Yar baade zaiyóre Arabi ware hoódde, alo gorí. Ene honi kiyá nai? Arabi ware hoódde. Hoódde tuñí sar me ham yián no goijjó, fecáb gorani óile bar mikká goijjó, hoódde er bútore no goijjó, kiyólla hoi faro né? E zaga yiánore hoódde mosóid, yián Allar gór. Eçé bútore ebadot gorá za de, eçé nomaz, endilla zikir, Kuran telawat, iín óde. Eçé fecáb gorí no fare. Fecáb bar mikká goris ar me. Bas, tui ere hoi de. Toi ibár sogóttu faní aigiyé, hár sogóttu? Hoilé Arabi dhore somukti egara félai diya nobir hotá fúni ibár sogóttu faní zar. Kúci óiyore, gal siriyore, eddur ma dua mager, اللهم ارحمني وارحم محمدا ولا ترحم معنا أحدا. Ya Allah, añáre ar Muhammadore rahám gor, añárar fúañti inore ekká rahám no goris. En hoiyore itarar uzu icára gor sáhaba. Rosul sallallahu alaihi wasallam fúniyore, ibár dua fúniyore, bout hotún háñcce. Háñciyore hoódde, ó akhal Arab, ó Allar bonda, hoódde tui dua mag. Añárar fúañti, iín ó tuáñrar báiyain, itarare ekká cúmar gor, itarallai dua gor. Ya Allah, hondilla surot, hondilla surot bodoli giyé. Hoódde itarallai dua goró. Mane duizonolla hoiyore tui Allar rahmotore kiyólla mahdud goró, لا تحجر واسعا. Hoódde iín ó tuáñrar báiyain. Há, itaráttu golti óiye deri. Itará no buzíyore tore ze zeçai maf gorí de tui. Itarallai ekká dua goré, itarallai dua gor tui. Itarallai dua goré, ya Allah. Ehón hon fecáb goijjé diya. Ya, ibár duar mazé sáhaba keramor cúmar gorér. Toi báiyain, iín óilde akhlaqun nabi, akhlaqud daiya. Toi nobiye sáhaba keramore ki hoór, yar baade zaiyore hoódde, sar me tuáñra يسروا ولا تعسروا. يسروا mane teisiror sáte, asanor sáte, normir sáte, akhlaqor sáte, fúcci fúcci, háñci háñci. Hosur goijjé de itar hosuri no deháiyore. Ibáre tuñí ki goró? Buzó, ki añár ham óiye de itará buzáiyore jonnotot nizon. Itará ze zeçaiyore gumrah óiyore itará jahannamot nizon no. Añár ham itará jonnotot nizon. يسروا ولا تعسروا, kothin no goijjó, kothin no goijjó. بشروا, hámica bocárotor hotá hoiba, kúcir hotá hoiba, itaráttu gom lage de iín. Itaráttu fosón lage de iín. Baáz maincé dawot de de, itar dilor mazé, itar naforot no gore, dinor naforot aijje goi. Dinor naforot aijje goi. Wallah, baáz bái ende salafiya nam yián fosón no gore. Kiyá? Hoódde salafiya mani ina. Endilla surot buzila. بشروا ولا تنفروا. Nobi hoódde bocár do. Itaráttu gom lage de iín, fúinto mone hoóde, tuáñr ador lage de, tuáñr fosón lage de. Engori gori hoiba. Hók hotá hoiba. Hók hotá hoiba de engori. Mujamala nai. En no de ki hókkan dahái no diba, hók dahái do. Walakin bocárotor sáte, teisiror sáte, aste aste. ولا تنفروا, tonfir no goijjó. Endilla gorí ore tuáñra báiyaindore dawot no diyó, ziyánot tuáñra itará tonfir óibo, itará dure zaibo goi. Ibá muttafaqun alaih, Bukhari Muslim din riwayat goijjé. To khulasa báiyain, beci lamba ói zargoi, 20 minit háñsa-háñsi óiye. To báiyain cúndor gorí só. Allah subhanahu wa ta'ala Ete Musa alaihissalamor de Harunore dhebarar har hañsé Firaun, ya Allah. E októr mazé ettór mujrim, ettór jabbar, ettór zalem serzominot no accíl, zibar nam Firaun. Hóde Firaunor hañsé zo. Hóde kiyólla? Ibáre dawot dita. Firaunore dawot di, naam, Firaunore dawot diba de. Aró hondilla gorí ere? فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. Yór mazé zaiyóre ibáre beci normi normi gorí hotá hoiba. Beci noromor sáte hotá hoiba. Kiyólla? Hóde norom gorí hotá hoilé, aste aste gorí hotá hoilé, hékmotor sáte hotá hoilé, óit fare íte tuáñrar hotá kobul goríbo, hókkor torof ruju óito. Ya Allah, لعله يتذكر أو يخشى. To húlasa báiyain, hár uggwá daittú e dinan cis hámaha táa foribó. Tuáñr bútore diyanan to honó ekkán nái, ya elóm nái, ya hékmot nái. Ki hoiyé de? Elóm mani bosirot, elóm ziba asé íba nái diyóre dawot no diyó tui. Añáttu hékmot asé, mogor elóm nái, dawot no dis. Añáttu elóm asé, mogor hékmot nái, dawot no dis. Elóm asé, hékmot nái, dawot no dis. Hékmot asé, elóm nái, dawot no dis. Dinan táa foribó. Din yián asé, tuñí dai. Tuñí dawot di faribá, tuáñr hotá maincé kobul goríbo. Tuáñr hotá maincé fúnito saibó. Tuáñr hotá fúnibolla manúic boi táibo, intezar goríbo. Tuáñr bútore zodi diyan to honó ekkán nái dóile, wallah billah. Elóm nái, gumra goríba, hékmot nái, maincóre batilor torof dhebaráiba. Hékmot sára hotá hoilé tuáñr ín kobul no gorí, íte batilor torof zaiboi. Ar zodi elóm sára dawot diyó dóile tuñí íbare aní faribá. Hékmot loiyóre manúic aní faribá, mogor manúic íbare gumra goríba, nize gumra, ar zonore gumra goríba. Zeén añára tobligi báiyain asé, Allah inore hedayot gorok. Elóm sára dawot de féler, manúic kúb zar. Malayin malayin ítarar fise fise manúic duñrer, ولكن أضلوهم, inore gumra gorí félaiye. لماذا؟ لأنهم, ítara ítarare elóm sára, bosirot sára dawot diye. Tolla báiyain, cúkuriya goró Allah, tuáñre zodi bosirot elóm dan goijjé dóile, ar hékmot dan goijjé dóile, din yián loiyóre tuñí dawot do, tuáñr dóil bála insán wujudor mazé ar nái, en buzíba, بعد الأنبياء والمرسلين. بعد الأنبياء والمرسلين أفضل إنسان هو من قال الله عز وجل عنه: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. Ubáttor bála hoiya, ubáttor bála dawot doiya nái, ziba Allar torof dawot de. Allah beggúnore buzíbolla toufik douk. Allah beggúnore adabud daiya ziín asé, iín íbar bútore aibólla, Allah íbar bútore iín foida gorí douk. والله أعلم.